Diolch yn fawr iawn. Wedi fy ngeni am magu'n Aberconwy, o'n i'n meddwl erioed mae di nabod y lle yn eitha da, ond mi ddawn adnabyddiaeth unigryw iawn o ardal ac o'i phobl wrth fynd rownd yn curo drysau ac yn dod i adnabod bobl ddiarth o wythnos i wythnos. Dwi wedi bod mewn ffeiriau, mwy o ffeiriau, dyddiau hwyl, sioe a charnifalau na fes i yn y mywyd. Ac wedi tystio bod yn cymunedau ni yn fyw ac yn iach. A hynny gweitha'r heriau difrifol sydd yn ei wynebu. Ond i bobl y cymunedau rheini mae'r diolch am hynny. Nid i unrhyw strwythur llywodraethol sydd i fod i'w gwarchod nhw, i warchod cynni a diboblogi. Mae'r ymdeimlad sifig oedd wedi tyfu yng Nghymru ers yr Rhyfel Byd Cyntaf bellach o dan fygythiad, yn wynebu toriadau erbyd ac yn wyneb yr honiad a wnaeth Thatcher un tro nad oes y fath beth yn bod â chymdeithas. Mae'r toriadau sy'n dod o San Steffan ac yna yn cael ei didoli gan y Llywodraeth Lafur yma yng Nghymru yn golygu bod y celfyddydau, chwaraeon a phob agwedd o fywyd mewn cymdeithas o dan warchau. Mae canolfannau, llyfrgelloedd, neuaddau a neuaddau chwaraeon yn cael. Ac wrth i gymdeithas fynd yn fwy unigolyddol, fe glyw'n yr agwedd beth sydd yn hwn i mi, neu pam ddylswn ni gyfrannu dros rhywun arall neu dros rhywbeth arall. I mi, Plaid Cymru ydy'r unig blaid sydd yn poeni am ein cymunedau. Ac yn wyneb y toriadau embyd yma, cydweithio o fewn yn cymunedau ni ydy'r unig ffordd o sicrhau sment yn cymdeithas ni. Sment y byddai'r toriad yn fwy na bodlon erydu, a sment nad yw llafur yn fodlon cynnal a chadw, nes bod y wal yn dymchwel. Dwi wedi cael y cyfle yn Aberconwy dros y misoedd diwetha i weld y sment yna. Yn ystod y diwrnod o hwyl yn Nolwyddelan, nes i gyfarfod ag Alan Farrar neu Alan Ginger fel mae o'n hoffi gael ei adnabod. Perchenog y gwaith trin coed a thocio coed yn Nolwyddelan Alpha. A dyn sy'n cyflogi bron i ddwsin o hogiau ifinc. Hogiau yn y pentre, hogiau sydd oherwydd ei gyflogaeth a'i gefnogaeth o, hogiau sydd wedi medru setlon yr ardal yn hytrach na symud i ffwrdd. Hogiau fydd yn magu teulu nhw, a'i plant yn mynd i'r ysgol leol ac yn cyfrannu i fywyd yr ardal. Alan Ginger was telling me about the challenges that face rural communities, especially amongst the young people. Having to move away for jobs, the lack of affordable housing, and sometimes strict and stringent planning laws which do not leave rural businesses to expand and to have premises. We need businesses and people like Alan in our rural communities in order for them to survive. Yet this Labour government has no interest in helping Alan in his quest to secure the business for the next generation, even though he's been tirelessly corresponding with him. Mi fydde tynnu 70,000 o fusnesau bach allan o'r dreth, busnesau newydd a sydd eisoes yn bodoli, yn galluogi iddynt gyflogi person arall ac ehangu, a byddai hyn wrth gwrs yn creu gwaith i filoedd o bobl yng Nghymru. Clytwaith o gymunedau yw Cymru, a'r cymunedau rheini yn glytwaith o deuluoedd a chylchoedd cydnabod. Ac os ydyn ni am godi Cymru nôl ar ei thraed, mae'n rhaid i ni gychwyn wrth ein traed ein hunain, yn ein cymunedau a gyda cyflogwyr fel Alan Ginger. Ac i aros yn ardal Dolwyddelan a Betws y Coed, mi fuodd Pwyllgor Ymgyrch Aberconwy yn canu caroler dolig dwytha yma, rhai a lleisiau cystal a'i well na'i gilydd a rhai ag ambell i lais ciamu. Ond y pwynt ydy, fuon ni rownd cartrefi hen bobl ac yn ymweld ag unigolion oedd yn sâl neu methu dod allan a mwynhau'r Nadolig. Weithiau, y cartref preswylwr gymuned honno, a does i nabod bobl mwyaf bregus ac unig ein cymdeithas ni. Pobl oedd yn dal i wenu gweitha'r amgylchiadau. Amgylchiadau megis cynni tanwydd,
bobl oedd ofn troi'r gres ymlaen, ond eto grym eu cymeriad a'i penderfyniad nhw eu hunain oedd yn gyfrifol am y wen a'r dycnwch yna, yn hytrach nag unrhyw strwythurau llywodraeth a ddylai fod yn eu cynnal nhw. Mae iechyd yn mynd i fod yn flaenoriaeth ym mis Mai, a does yna neb yn poeni fwy am y gwasanaeth iechyd na Plaid Cymru, ac yn adnabod y sialensau sydd ar yr NHS. A Plaid ydy'r unig blaid sy'n cynnig atebion i'r sialensau hynny, integreiddio gofal meddygol a chymdeithasol ynghyd â 5,000 o nyrsys a 1,000 o feddygon newydd. Dwi wedi bod dros y dyddiau dwytha yma yn gweld gwaith gofalwyr Llandudno neu carers Llandudno, a gweld y sialens anferth sydd gan y mudiadau hynny i gynnal beichiau gofalwyr. Yn aml iawn, aelod o'r teulu ydy'r gofalwyr hynny, yn ŵr neu wraig, yn frawd neu'n chwaer, neu'n mam neu'n dad. Mae'r criw bychan iawn yma yn gweithio'n galed iawn ac yn ceisio cael ysbaid i'r gofalwyr hynny. Maent yn brwydro'n aml gyda'r gwasanaeth cymdeithasol ac yn brwydro fwy fyth dros unigolion a phobl methedig sydd mewn bygythiad o golli eu lwfans, diolch i doriadau llym y toriaid. Y sialensau a'r diffyg cefnogaeth gan Lywodraeth Cymru, maent yn gwneud gwaith ardderchog o fewn ein cymdeithas. Cefais gyfle hefyd i ymweld â chartrefi oedd wedi dioddau llifogydd yn Llanrwst a Betws y Coed, a gweld sut mae'r gymuned yn dod at ei gilydd gyda system rhybuddio, pympiau a ffeiriannau. Unigolion yn prynu pympiau a ffeiriannau mwyn diogelu'r gymdeithas, ac yn sicrhau nad ydyw cartrefi yn cael ei llifogi. Bod yna ambell dŷ wedi dioddau'r llifogydd a hynny am y trydydd tro mewn 2 flynedd. Mi fus i hefyd mewn cyfarfod i drafod cae cangen banc y Betws y Coed. Cwsmeriaid oedd wedi bod yn ffyddlon, yn driw ac yn deyrgar i'r banc arbennig hynny dros y blynyddoedd, ac yna penderfyniad sydyn i gau. Ac fel mewn etholaethau eraill cyfagos, Canghennau, Nghorwen, Llangollen a'r Waun, ac wrth gwrs y Betws y Coed. A'r cwestiwn yn codi am ba hyd fydd banc Llanrwst yn ddiogel. Fydd yna'r un banc wedyn yn yr ardal honno o fewn radiws o 20 milltir. Beth am yr henoed, beth am y methedig, a beth am westai ffyniannus Betws y Coed o ran cadw arian yn ddiogel a sicrhau newid. Plaid calls for a not-for-profit bank for Wales, and what an asset that would be for Betws y Coed and other rural areas, which have been deprived of a bank, and which customers have been loyal to that particular brand over the years. This would be another part of the cement for our society, instead of depriving areas like Betws y Coed from vital services. Enghraifft arall o'r sement hynny yn ardal ag yn etholaeth Aberconwy ydy tŷ hapus yn Llandudno. Ges i wahoddiad i ymweld â tŷ hapus yn un o wardiau mwyaf difreintiedig tref Llandudno, a mi es i aliam gyda mi. Mae'r hyn sy'n digwydd yn y ganolfan gymunedol gwbl arbennig yma yn ddistaw bach ac yn ddisylw yn destament i'r hyn y gellir ei wneud. Yn destament beth sy'n bosib gydag ychydig o ddychymig a dygnwch. A gyda dealltwriaeth go iawn o beth ydy anghenion bobl. Y bobl heini sydd yn byw ar ychydig o bres a gyda chydig iawn o gefnogaeth. Mae yna fanc bwyd yn tŷ hapus, ac wedyn mae yna becynnau bwyd sydd yn cael eu cyflenwi gan ffermwyr lleol a chan gigyddion lleol sydd yn cael eu noddi gan gwmnïau lleol a'i cynnig yn rhatach mwyn bod bobl yn symud ymlaen o'r banc bwyd yna ymlaen i'r pecynnau yma. Mae yna gyrsiau budgetio a choginio ar gyllideb fechan. Mae yna glwb bocsio i hogiau di-gyfeiriad, sesiynau rhianta a chefnogaeth i famau ifanc. Mae gwasanaethau tŷ hapus yn gwbl hanfodol i'r gymuned o anferth o bobl sydd yn cael budd o'i fodolaeth. Ac eto, gweledigaeth y rhai sydd yn gweithio yno.
I'r unigolion mae'r diolch hynny. Unigolion sydd yn byw yn y byd go iawn, sydd yn adnabod y byd go iawn. Pobl sydd yn gwrando ac yn clywed anghenion eu cymuned. Pobl sydd yn gweithio'n ddiflino heb fawr o gefnogaeth a heb fawr o adnoddau ac yn sicr ddim cefnogaeth gan y llywodraeth bresennol yng Nghymru. Tŷ hapus does sterling work within society in Llandudno. Always working on new ideas and initiatives, on how to improve the well-being of fellow citizens and people who are in need, and where we should as society be reaching out. They are working tirelessly often to alleviate the suffering of the cuts and the cutting corners of successive governments and the lack of empathy from politicians. Rydw i yn y misoedd diwetha wedi dod i adnabod myrdd o unigolion, teuluoedd, busnesau, sefydliadau, elusennau a chymunedau arbennig iawn yn y flwyddyn diwetha. Rydw i wedi clywed, rydw i wedi gwrando, a rwan dwi isio gweithredu, a rhoi strwythurau yn ei lle yn Aberconwy a fydd yn gwarchod y gweiniaid, yn hybu menter, yn cefnogi cymunedau a busnesau ac yn rhoi'r cyfleon a'r gobaith a'r dyfodol mae Aberconwy ac mae Cymru yn ei heiddi. A thrwsio y sement hynny sydd yn dal i'n cymunedau ni. Y cymunedau hynny sydd yn Aberconwy, yn y gogledd ac ym mhob cwr o Gymru, lle mae Plaid Cymru a chonsern ac a ddylai fod a chonsern os ydym am greu Cymru y gwell. Dwi wedi rhoi sawl enghraifft i chi o'n cymunedau ni'n cydweithio, unigolion brwdfrydig sydd yn ceisio cynnal ein cymunedau ni. Meddyliwch chi gymaint yn fwy ffyniannus fyddai'n cymunedau ni petai na lywodraeth fyddai'n ei cefnogi. A fyddai'n cefnogi ac yn cynnig gwasanaethau cymdeithasol rhagorol, a fyddai'n deall problemau newid hinsawdd ac yn arwain prosiectau gwyrdd lles ein cymunedau ni ac i atal llifogydd enghraifft. Meddyliwch am lywodraeth a fyddai o blaid ein busnesau bach ni ac o blaid ein pobl ifanc ni aros yn ein cymunedau ni. Meddyliwch am lywodraeth fyddai'n rhoi bargen gwell i ni o ran ynni ac yn cynnal bobl bregus ar henoed, neu'n cynnig banc nid am elw i fannau megis Betws y Coed a chymunedau gwledig eraill. Nid oes rhaid i ni feddwl dim pellach am lywodraeth o'r math na Llywodraeth Plaid Cymru. Dyma lywodraeth i'n cymunedau ni fel Aberconwy a Llywodraeth i Gymru gyfan. Dewch i ni argyhoeddi bobl Cymru bod y seiliau yn ei lle, ac mae ni fydd yn cynnal y sement i'n cymdeithas ni a ffurfio Llywodraeth Plaid Cymru. Diolch yn fawr iawn.